Ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, plơi thơ rĭm mơ̆ng lŏn čar Thái Lan. Jrai anai brơi thơ grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Đa anŭn ñu mơtah ayŏng adơi ƀôn sang ayŏng met wa ta. Laih anŭn ñu mơčut ană Jrai pĕ ta mơ̆ hrơi duah ayŏng adơi ta ƀơi čar Thái. Ngă lu trĕ lăn yơh. Yuan kơ abih lăn nao lĕ ayŏng adơi. Thua laih. Yua arăng lĕ anŭn. Ƀu nao ngă tơ. Jing ñu mơčut mơčao tơdang ta yơh. Laih anŭn git gai tơlơi đaŏ ƀing ta yơh. Lĕ tơlơi đaŏ ñu ñu brơi dih yơh. Ƀu lu ngă trĕ lăn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala čư̆ seng kreng tâo ta abih Yuan mă. Met wa ayŏng adơi ta abih Yuan pơdjai Yuan krư̆ ngă lu mơtah trĕ lăn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan dŏ lŏn ala ta dơ̆ng krư̆ ta dơ̆ng pơrai ta dơ̆ng pơdjai ta dơ̆ng. Anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta Yuan dưm brơi prăk ƀing ih tui duah ayŏng adơi ƀu ƀơi dŏ čar anai nao čar adih. Ƀing ih ƀu thâo ôh. Răp ih mĭn ih mă mơi duah tui tơña kơ mơi, ih tui ngă kơ mơi. Yuan čeh peh lu ih hă. Mơ̆ng anŭn yơh ñu čang mă ƀing ih, ñu čang pơdjai pơrai ƀing ih. Tơlơi anai mơ̆ng tơm thơ mơ̆ng lŏn čar Thái Lan grăp hrơi grăp mông brơi ayŏng adơi thâo răng, ayŏng adơi thâo đuaĭ wĕh. Brơi ayŏng ta thâo khăp dơ̆ng ta, dlăng ta, wai lăng dlăng dơ̆ng ta, juh lŏm dơ̆ng ta. Tơlơi anŭn tơm thơ brơi grăp hrơi grăp mông. Sui hrơi sui blan ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu hmâo mơtâo mơ̆, ƀu hmâo thơ đĭ ôh. Rơngot mơ̆n kơ ƀôn sang ayŏng adơi ta. Lu mơ̆ duah čang tip, duah tơlơi anŏ ƀơ̆ng huă ayŏng adơi ƀôn sang. Đa dŏ pơ anai, đa dŏ pơ anŭn. Tơlơi anai rơngot hning yơh, kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ rơngot, dŏ hning. Yuan dŏ lŏn ala ta mơ̆ tơ anai, ngă lu trĕ lăn yơh, ih ƀuh Yuan nao anai. Čư̆ gah kâo dih, čư̆ Lŏng, čư̆ Čŭ, čư̆ Sueng, gah kơmơi dih, čư̆ Kor. Anai ngă lĕ Yuan thuê, thuê kơ hlơi ñu thuê anŭn, brơi ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang lŏn ala ta, ñu thuê kơ čar anai, thuê kơ čar adih. Laih anŭn čư̆ seng ta ñu ngă điện, ngă pư̆ e, pư̆ lŏm ta trĕ lăn yơh. Laih ƀôn sang ayŏng adơi ta anai ngă lĕ. Čar anai čar adih. Ñu sĭ, laih anŭn ñu brơi anai ngă công ty, ngă djŏp anih anŏng yơh, ană Jrai pĕ ta. Wơ̆t lŏn hmua, lŏn yŭ ih, ih ngă hmua plam tiê kơ tar puai mơtai anai ngă lĕ. Tơ đu mông đu yan anŭn ƀuh yơh ñu pơtrŭn yă. Kơ ƀing ană Jrai pĕ ta. Lu trĕ lăn yơh Yuan pơdjai tơlơi gơ̆m kơ ană Jrai pĕ ta. Mông pơđĭ yă anŭn anai ngă lĕ, ñu mă lŏn hmua yơh, ih pơđu tla, 1 thŭn 2 thŭn. Tơl lĕ Yuan trŭn anŭn kơ pơjing. Nao brơi tơlơi mơak mơñai kơ ƀôn sang. Anai yơh, kâo hmâo mơ̆ sa čô pô hrơi kâo ƀuh mơ̆ kâo phat đĭ trực tiếp kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ñu lĕ hmâo Yuan anai yơh mơak mơñai ñu lĕ. Hmâo Yuan anai yơh hmâo čih đĭ, ih hmư̆ yơh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo Yuan anai hmâo sơ, hmâo anai dih ñu lĕ. Ñu pô anai ngă lĕ ayŏng adơi, Yuan mă abih lĕ sang ñu. Wơ̆t amĭ ama ñu, wơ̆t ayŏng adơi ñu rai abih mơ̆. Lŏn hmua kăn hmâo lơi. Lŏn pơ̆k sang kăn hmâo lơi, Yuan mă abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏng arăng dưm brơi tơlơi arăng pơčut brơi anŭn yơh, kĕ krê ƀôn sang, kĕ krê ayŏng adơi, kĕ krê plơi pla yơh. Ƀăng anai nao dŏ anŭn. Yuan lĕ, yơh arăng rông sa drơi asâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ană, ta anŭn ta mơnuih ta, ta pô sa pô drơi asâo. Tŭ kĕ, tĕ kruh mơtam tĕ kĕ mơtam. Tơ hmâo kĕ mơtam anai ngă lĕ, arăng sa anŭn. Ñu anai ngă ƀơ̆ng mă plao tŭ krao, tŭ kôp tơ anŭn yơh. Hrup mơsĕ anŭn mơ̆. Pô kơ lĕ anŭn kơ brơi brơi kơ ih anăn ih thương, ƀôn lan ih tơ ƀôn sang. Brơi kơ ih răng yơh. Arăng git gai mă ană Jrai pĕ ta. Đơ ƀu ƀôn ih, ƀôn yŭ anŭn, ƀôn du, ƀôn lan. Rơngot yơh ih tơ ƀôn sang. Mơ̆ arăng tĕ anŭn tam, rik tam yơh, anai ngă dơ̆ng ta kĕ ta. Ƀuh anŭn Yuan čut anŭn, ƀuh Yuan anŭn dŏ lŏn ala ta anŭn. Tơlơi anai yơh, ƀuh Yuan thuê lŏn ala, lŏn čư̆ Lŏng ta, lŏn čư̆ Čŭ ta. Ih ƀuh Yuan anai dŏ pơmrâo anai dơ̆ng, anai čơkă ñu ƀơi rôh tơ yơh, anai ngă lĕ. Ƀu brơi ih čah hmua, ih ƀuh ñu pơdjai lu trĕ lăn yơh. Trĕ lăn Yuan pơdjai ta, brơi ayŏng adơi ta ƀu thâo ƀuh ta. Mơ̆ng kơ ƀuh anŭn mơ̆ng kơ thơ đĭ, mơ̆ng kơ mơdah đĭ, kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Brơi ih ƀuh wĕ, brơi ih ĕp tui wĕ, trĕ Yuan ngă. Yua arăng lĕ Yuan ñu nói một đằng làm một nẻo. Yuan. Ñu thua tơ anai, ñu sang tơ khăk ñu ngă, yang sat, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan hlơi yang, hlơi, anai ƀing ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi. Tui yang sat, ih čang kơ ƀuh yang sat, anŭn kơ ƀuh anŭn yang sat, anŭn ngă tơlơi čô, tơlơi ƀai ruă. Yang sat mơ̆ng Yuan ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơčut mơčao, tơlơi sat ƀai ñu anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu anai ƀuh anŭn kơ prăng, ih ƀuh anŭn ngă ôh. Arăng pơmŭt ñu yang sat đen, ih thâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ƀing nhà nước ƀơi anŭn. Ƀing ngă bruă prŏng ƀơi anŭn. Djă arăng lŏn ala anŭn gah ƀing Hà Nội ƀơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm arăng dưi pơmŭt ñu yang sat đen, ih ƀuh mơ̆ tŭ yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ kơ ƀuh lĕ yơh. Tơm mơ̆ ñu mă dơ̆ng ta, plơi dơ̆ng ta, ană Jrai ta yơh, đuaĭ tui mơ̆ng anŭn hĭ anŭn Yuan. Yua tơlơi ao ñu anŭn arăng suat yơh, ñu suat mơ̆. Pơbiă brơi kơ ană Jrai ta yơh, tơl kĕ dơ̆ng ta yơh, ih ƀuh tơl ƀing mơtâo. Mơ̆ng kĕ hơdrơi tơ anŭn anai yơh, kĕ jing dih anŭn yơh, mơ̆ng kĕ jing dih yơh. Anai anŭn mơ̆n. Yuan pơdưm brơi anai krê yơh. Djơ̆ ñan kră ƀơi ñan, djơ̆ sang kơ đa kơ anăk kơ đa mŏ tơkeng, đa ƀôn sang djai, đa ƀôn sang pơ ai ruah, anai kră ƀơi prôm, kră ƀơi adih yơh. Lu trĕ lăn yơh, ñan. Anai kâo ƀuh rơngot yơh ƀôn sang plơi pla met wa ta. Brơi kơ ih jing tơi, jing tơi ƀôn sang, brơi kơ ih ƀuh wơ̆t. Lŏn ala ih abih met wa ih rai. Anai tơlơi khăn đưm đă ră hlâo kơ lĕ. Čom djai tiêm luč. Ih ƀuh yơh, kơpai pŏk kơ ñu kơpai. Hĭ anai anai ngă lĕ. Ƀing đaŏ kơ arăng krư̆, arăng pơdjai, arăng pơrai. Lĕ met wa anăk kơčô tiăm dra, sĭ čar anai nao čar adih, ñu ngă. Pơ lŏn ala ta anai ngă lĕ, abih ñu ngă, ñu dŏ, ñu yơh dŏ. Anai anai ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi khăn lĕ. Mơ̆ gơ̆m brơi krăp hrơi krăp mông, mơ̆ kơ lĕ anai, lơmang lơ̆m dŏ. Mơ̆ khĭn lĕ lơmông ôh, ƀơi kơ lơmông kơčač. Ih mơ̆ anai hŏ. Anai mơ̆ kơ lĕ lơmang lơ̆m dŏ. Anai ih brơi ih pơwang mă ih anŭn. Anai ñu lĕ lơmang lơ̆m dŏ weh, ih kăn mơ̆ mĭn lơi anŭn. Ih mĭn anai kơ ih thâo yơh. Tơ kơ plĕ kơ kơsĭ. Pơ anŭn tơlơi mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah ăt sĕ mơ̆. Mơ̆ kơ puai gơ̆m ƀing ih pơthâo, mơ̆ gơ̆m brơi đah yơh. Brơi đah anŭn ƀing ih lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền chống đối nhà nước tơm Yuan mơ̆ ih lĕ. Pin mơ̆ kơ tơm tuyên truyền chống đối nhà nước, pin mơ̆ kơ tơm mă lŏn Yuan. Ih mĭn kơsem anŭn ayŏng adơi. Pin mơ̆ kơ tơm mă krư̆ Yuan, pin mơ̆ kơ tơm mă mơi Yuan. Hă, pin mơ̆ kơ mă phak Yuan, Yuan ngă kơ Jrai ta phak đa 1 triệu, đa 2 triệu, đa 10 triệu, đa truh ƀơi anai sang krư̆, anai lĕ mă prăk phak mơ̆, ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn? Anăk Jrai ƀe ta ngă anŭn. Yua mơi kơ ngă anŭn. Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh anai yơh mơ̆ gơ̆m brơi. Mơ̆ kơ ƀuh anai yơh mơ̆ kơ thâo anai yơh mơ̆ kơ lĕ đĭ. Brơi kơ ƀing ih ƀuh klă. Anai anăk ƀôn sang ayŏng adơi ta anŭn. Đa anŭn čăm ƀuh yơh lĕ kơ mơ̆ kơ tuyên truyền yơh, yơh ih krŭt lĕ anŭn. Ih ƀuh lŏn sat abih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu thâo ƀuh anŭn. Ñu thực tế ñu yơh Yuan mă lŏn sat, ñu yơh pô kĭ. Lŏn hma abih mơ̆, lŏn sat abih mơ̆, lŏn wơ̆n sang abih mơ̆. Yuan anŭn ngă, Yuan anŭn pơrai. Đăm lĕ ôn nŭ kơ ƀeo mơ̆ seh kơ abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Nao kơ mơnuih anai yơh, mơ̆ rai mơnuih anai ngă dong. Tơl tơ ƀing mơi, mơi kơ yơh, mơ̆ kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai, jing lĕ lŏn anai, lĕ lŏn anŭn pơkil. Mơ̆ kơ pơtŭt, pơ anŭn, pơ pơkil anŭn, pơtŭt pơ tơngan anai, ƀuh yơh, lŏn anai, lŏn pơgŏ. Ñu đaŏ pơgŏ anŭn, lŏn anŭn pơgŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai yơh pô anai dŏ lŏn ala lŏn hmai yŭ ta. Yuan anai yơh anŭn pô anŭn phă, anŭn pô pơprai. Yuan anai yơh pô tuyên truyền, pô kẻ xâm lược, kẻ xâm lăng, mă lŏn ala lŏn hmai yŭ ta. Pơrai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta krư̆ ƀơi Nam Hà, ƀơi Hà Nội, ƀơi anŭn Đà Nẵng, ƀơi anŭn djŏp anih anŏ yơh, ƀơi Thanh Hóa, djŏp anih anŏ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Krư̆ ayŏng adơi plơi pla. Mơ̆ kơ ƀuh anai yơh, mơ̆ gơ̆m thơr krăp hrơi krăp mông brơi kơ ayŏng adơi thâo răng. Brơi kơ ayŏng adơi ta thâo khăp dơ̆ng ta. Wai lăng lăng dơ̆ng ta. Ih đăm đuaĭ tui Yuan, Yuan lĕ anh em anai, ih thâo mơ̆ Yuan lĕ anh em. Juăt tơƀăt ih lĕ juăt mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăp ñu čem ih anai ih thâo dơ̆ng ôh, hrơi kơdih, hrơi kơdih, hrơi kơtơi. Mơ̆ ih ƀơ̆ng lĕ anŭn nao ih lĕ anŭn anăk anai ih thâo ta. Lĕ ih djai lĕ hĕ. Yuan lĕ tao ih anŭn ñu thâo ih nao pơ sang ih črâo ñu lĕ ung thư, bị gan tim. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh tlŏ Covid anŭn mơ̆. Yuan thơr mơ̆ ta tlŏ Covid, nao tlŏ Covid anai kah, tui nao sang ih črâo, tui nao Sơkông, tui nao pơ anai, tui nao pơ adih, nao sang ih đô̆ng tai. Đĭ adih pơklŏng lăn arăng tui nao. Yuan anŭn pơrai, arăng pơdjai ta tơlơi gơ̆m ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀu thâo. Anŭn yơh mơ̆ gơ̆m brơi brơi ayŏng adơi ta anŭn mơ̆, ayŏng adơi ta ƀuh. Lŏn hmam tiê djăp mơ̆, mơ̆ gơ̆ lĕ brơi. Lŏn pơklŏng ih lăn djăp mơ̆. Lŏn nao pơ čư̆ siăng mơ̆ kơ čroh anŏ djăp mơ̆, mơ̆ gơ̆m brơi brơi ƀing ih thâo răng thâo đuaĭ wĭt brơi ih ƀuh dra Yuan ngă. Ih dŏ đuaĭ tui Yuan mơ̆. Ih dŏ tui kơsem anăk Jrai ƀe ta mơ̆. Hiam ayŏng Jrai ƀe ta ƀu thâo mơ̆n, ƀu thâo huĭ, ƀu thâo ƀuh yơh. Rơngot yơh. Mơ̆ gơ̆ rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih čŏk, ƀing ih hê, mơ̆ gơ̆ ăt hê, mơ̆ gơ̆ hrăp lĕ, arăng čăm, arăng yŭk mơ̆ gơ̆, arăng krư̆ mơ̆ gơ̆. Phat đŏng rŭ mơdơ̆ng mơ̆ gơ̆. Lĕ anŭn brơi ƀôn sang ƀuh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ gơ̆ brơi brơi krăp hrơi krăp mông, brơi met wa khŏm tuan, ayŏng adơi ta, met wa tha ta đưm đâo adih. Hơdip 10 thŭn, 90 thŭn. Ƀơ̆ng yăm hrŭm yăm blang, ƀu mơ̆ng ih, ih črâo, tơ Yuan ñu anai ngă, sai huă. Đa anŭn 30 thŭn, đa 40 thŭn, ƀu yơh gơ̆m tơlơi kơ anŭn, 40 thŭn. 30 thŭn, 35 thŭn. Lĕ đai đường yơh lĕ, hma kơ dơ̆ng ngă mơ̆ anŏ, pô gong đŏ pô bảo vệ, anŏ pô kơbơi pô wăk, Yuan anai ngă lĕ, tlă anai črâo yơh, ƀu ruă đơi čan djai dih yơh, ƀing mă oanh kơ ƀing dih, hlơi pơdjai anŭn. Ƀing djai ming hă anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih ming ƀơi ngă ba anŭn. Kŏm brơi brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih mơ̆. Ih ming, ih tian, ih ƀuh tian. Ih tian măp anŭn. Či ih čih brơi, brơi mih đơi kơ čih črâo kơ mơhang kơ, ih ƀuh yơh. Dŏ lŏn mă hăng kơ dơ̆ng, brơi mơi đơi čĕt črao mă hăng dơ̆ng, čang dŏ tơlơi anai ƀuh tơlơi Yuan ngă. Yuan ƀing sat ƀai ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing pơdjai mơnuih ƀơi yơh. Ƀing kơ xâm lược xâm lăng hăng yơh Yuan ngă kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla ta. Anŭn brơi kơ ƀôn sang ta rơweh, brơi ƀôn sang ta thâo ƀuh tơlơi Yuan ngă. Brơi ƀôn sang ta thâo ƀuh kơ tơlơi Yuan lĕ anh em, ih lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi Yuan nao jĕ tơ ih, ih lĕ mơak ih lĕ. Ƀing Yuan nao plư lŏn ala ih, nao plư trơm kơnam ih, Yuan prai ih. Anŭn ƀơ̆ng brơi krăp hrơi krăp mông. Tơm tơlơi lĕ ƀơi yơh ƀing ayŏng adơi ta ƀing Yuan. Laih anŭn ƀing ayŏng adơi ta tap khe lu bĕ. Anai lơ̆m mông abih laih.